Miss Manmai, ENSF represent, KSU president and his colleagues, KU officials, KNSK officials, church leaders, former KU president Baje Hoka, Baje Howing, Baje Malep, hayanga hatau mechimpu Konyak, Seko Nathan Naushilan, tau kanbu Konyak. Moi ekta hudibo, Frontier State karne ENPO area to abstain hobo koa hunise na? Hunise na huna nai? Hunise na huna nai? Frontier State to lage na nalage? Lage na? Hosa ke lage na? Kali apna khan laga piche te poisa di kena MLA khan ahile nalobo koi na duita muk olai jabo dei. Hobo na nohobo? Hosa na? Moi ki karone kinaka hoise history alop koi dibole mon ase. Itya to apna nohobo koi na muk to dangor dangor khurise. Kintu apna laga mistake to moi alop koi dibole mon ase. Yate ENPO ke state ami khan Congress government to India te thaka time te Chidambaram ke dise. Itu time te BJP to India te opposition te thakise. Congress khan logot nadi kena ami khan logot ahile kiman bhal kora BJP to bishi mon to khujai thakise. Nitin Gadkari BJP president Mon te ahise. Centre te BJP government ahise koile moi government pra to dibo le kobole aha time te Konyak manu khan logote National BJP Nitin Gadkari ke welcome kuribole ahibi koina Konyak Union President moi thaka time te apna ke matise. Kun bi aha nai to? Apna to state lobole mon nai to? Etu time te ami KU president to Hindu hoi jabole ase koi kena NPF ase, Congress ase, dusra party ase koina BJP ke khin kura khan to itya to BJP ticket te chuchi kena Konyak manu khan churi nisina ase. Moi hosa kotha kobo, moi kitia bi misa nokobo. Moi young generation Konyak karone moribo koina khara kura manu ase. Ami misa kitia bi nokobo. Eneka ase na nai? Eneka nohobi. Niju benefit hobole jaga te thik pra kam kuri kena jabi. ENPO statehood demand kura pasote apna khan ke koise, song compose kura manu khan ENPO history ki right ase, ki karone state mangi ase, etu gana te ki ki kuribi koise. Apna khan toh sob hoi kena itya tak ENPO area pra gana ENPO statehood demand opor te kun bi olaise na nai? Kele dusra Angami khan toh olaise? Apna khan toh thik ase na nai? Apna khan etu nisna ENPO area te aji toh apna khan ke koi ase. Baba khan pra koa toh apna khan toh song pra, gana pra, ekta ekta ke bujai dibi koi kena ami koi ase. Kintu itya tak ola nai. Kali porshu pra gana kinaka hoi kena bhal bhal olabo, etu idea loi kena suti hobi. Hunise na? Itya sob history koi khatam hoise. Ami khan statehood demand, tu state pa time te ami khan ke 25 MLA Tuensang karone pabole thakise. Etu time te tinta district hi thakise. Tinta district thakate 20, 20, 20 hoile Mokokchung te 20, Tuensang te 20, Kohima ke 20 di kena ami khan ke first state pa time te khali six seat dise. Etu tu nohoi bole koa time te next year aru another six bohai kena 12 MLA hi dise. Etu pichot te Nagaland te kineka loi kena ahibo, etu laga policy ahi kena 1974 para hi ami khan ke 20 MLA participate kuribole dise. Etu tu Naga leaders khan, India leaders khan ke bi ami khan tu foreign manu nisna thaka karne chukai kena kiba kura karne ami khan etu hoise. Itya kineka hoi ase? 25 nisna pabole thaka ENPO area tu charta MLA loi jabole hoi jaise. Kile hoise? Ami khan Eastern manu khan tu sob tu poisa lage, sob economic lage, sob facility lage, etu hua karne ami khan manu khan tu Dimapur, Kohima phale bishi jai jua karne population opor te MLA hua karne itya delimitation te ami khan loss hobole ase dei. Etu apna khan jani lobi. To MLA loss kuri dibole mon ase na aru increase kuribole mon ase? Increase kuribole mon ase to na? Etu laga mentality te apna khan thakibi. Itya kali porshu delimitation karne dusra district, advance district te thaka Eastern manu khan ke, Eastern area manu khan dusra advance district population karne etu jaga te census voters nalikhi koile to apna khan jaga te khorai dibi, etu kotha olai kena ase. Dusra jaga kiman bonai le bi, apni ma, apni papa sundur nohole bi, ENPO tu sundur nohua papa nisna hole bi, apni bona, apni laga malik ase. Etu jani kena thakibi. ENPO area te poila tu hole population bi enough thakise. School bi ME bonai dise, high school bonaise. Itya tu downgrade kuri kuri kena jai ase. Dusra tu upgrade kuri kuri advance jaga tu hole eneka jai ase. Apna khan etu jani lobi. Etu najanile tu ami khan eku kuribo nware. Ami khan tu itya tu ganda position te thaki ase. Kali ENPO abstain hobo bole koa tu, kali BJP tai khan pra ami khan ENPO ke koise, ami khan government ahile dibo koina commitment dia tu ek san tu jai jaise, ek one din jai jaise. Itya 2024 te BJP government center te nahe koile tu aro lamba jai jabo. Poila ami khan laga memorandum submit kura tu Congress government ke dise, BJP aise, aro itya BJP next election te ahibo na nai, etu kun bi kobo nware politics laga ke. Etu government na bhanga time te tai khan laga commitment, apna khan assurance dia tu ami khan ke dibi koi kena ami khan yate khara kuri ase. Apna khan etu kali election abstain kuribo koa tu India laga constitution ngaukham etu bhangai dibole laga kotha koi ase. Hoile bi iman tak te tu nahibo. Ami laga observation, ami laga bhabna tu before December, ophale tu ami khan ke ki signal nahibo, green signal ekta tu ami khan ke declare hoi kena ahibo na, etu tu ahibo koi kena bishi hope kuri kena ase koi kena apna khan ke etu janai di ase. Apna khan Konyak ENPO area chukra khan de wala tu Sunday thousand thousand graduate hoi kena etu ahe ase. Ami khan ke itya tu service nai. Ami khan tu niche te jai jai na backward te jai jai kena hi thaki jai ase. Etu economic, education, ami khan etu kineka lobo, etu tu hole ami khan bhabibo lage. Apna khan laga school itya tu ENPO area te graduate kuribo, degree lobo, service napabo, ami ki kuribo? Ami upai nohole tu underground ni join hobo, etu laga mentality te hoi jai ase. Etu karne aji underground te thaka leaders khan hoile bi ahi jabi, nijor choka bonai lobo. Choka na bonai kena dusra choka para kam toh kheti te jabo koile bi ami khan khabole sufficient nohoi. Etu para sob manu toh Eastern area manu khan ENPO area te kinaka foundation, kinaka ghor ekta ke gazetted officer tinta charta thakibo, etu laga mentality te kam kuribo lage koi kena apna khan ke etu janai di ase. Dui number te ami memorandum signature ekta ase, ami khan 12 jon para sign kurise, choi jon toh muri jaise, etia ami khan choi jon mura nai. Dei, ami khan choi jon mura nai. Ami khan laga stand apna khan kinaka hobo na kona wisdom para bishi bhal kam kuri na aise. Government logote chuchi kena aise. Kintu dusra Advance Act laga ami blame nokuribo. Ami khan ENPO statehood demand hoa pasote ami khan koi ase, ini Government of India para package dile bi nalobo, state para dile bi nalobo. Ami khan front te state tu hi poila pabo lage koi kena stand kura ase de. Kintu apna para elect kura manu khan toh niju MLA period te poisa kiman tanibo, etu laga hisab te ami khan toh package mangibo, package mangibo koi na ENPO statehood demand opor te ENPO package koi na ekbar 500 dia toh ami khan nalobo koi na etu kotha kurise. Manu khan para kile nalobo koise? It is in lieu of statehood demand. Etu hoise koile ami khan nalobo. Motob kurise koile lobo. Kintu state demand laga putri te apna etu poisa lobi koile toh ami khan nalobo koi kena thakise. Kintu elected member khan toh antas te poisa toh napai kona, poisa kile reject kuri ase kona apna khan laga kan toh humabole laga misa misi kotha bishi olai kena ase. Ami khan etu ikibole nalobo laga kotha nohoi. Package in lieu of statehood demand hoile nalobo koa kothai ase. Kintu apna toh mix kurina poisa nalobo koi ase ENPO khan para kona, ENPO leaders khan thik para kotha kurina aha khan ke toh apna khan sob para reject kurina thaki ase. Etu nohoi, etu nohoi. Ami khan unitedly khara nokuri kena elected member khan toh poisa ke chucha karone, poisa lobole mon hua karone, aro apna khan bi niju laga MLA kotha mani kena ENPO khan logote, ENSF logote, ENWO logote criticize kuri kuri kena ami khan majot te jhagara kuri kuri kena ahise. Hoile bi etia peacefully maintain kuri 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 kena etia toh ami khan laga final stage te pongjise. Final stage te pongjise koile aha kali ENPO election toh abstain hobo koina eman kotha kuri kena thaki na ekjon duijon bi aro nomination di kena kiba hoise koile toh ami khan laga kam flop hobo dei. Election nalobo laga kotha toh Government of India para toh announce kuribo. Kintu moi toh state nadia tak toh moi toh election najabo kobo koa ase. India logote announce nokuribi kobi, etu laga kotha nohoi. Ami toh state napa tak ami toh vote dibole bi nolabo. Ami alag kuri kena dise koile ami vote dibo koa kotha ase. Etu najani na andas te election aro abstain kura, ENPO statehood demand toh ki differences ase kona manu khan toh ami khan logote dusra manu khan nohoi, ami niju kokai bhai khan pra etu misguide kura bishi ase. Unitedly khara kuribi, ki pabo pabole ase, ki kam kuribole kobole ase, kot jaga capital lobole ase, kun service te homabole ase, etia toh ami khan osot ahi ase. Etu karne kun MLA pra, kun candidate pra election nomination dibo koina aha ke, etu khan logote sob oppose kurina unitedly khara kuribi, eki logote statehood demand toh kali poisong ahi jabole ase de koi kena apna khan te koi di ase. Najani kena andas te election Government of India pra announce kuribole ase. Tai khan announce nokuribi bole nai de. Announce kuribole dibi, kintu vote dibole toh ami toh foreign pra aha ase, ami toh aro nadibo. Jodi foreign pra aha ami thik pra rakhibo kole ami ki demand kuri ase, etu di dibi laga kotha ase. Etia tak to central government te bishi improve kuri na jai ase. Etia napabo, pabo bole bi etia to bishi san nohoi, ek san nisna bishi bishi lamba hoise re, ek san nisna hi thakibo pare. Kintu ami khan etu thik pra use nokuri gole to another 100 miles jai jabo. Etu karne eneka najabo karne aji ENSF pra ki koi ase, ENPO pra ki hoise, apna ENPO ase, apna ENSF ase, etu tu thik pra support kuri na kam kuri jabi de koi kena ami iman koi di ase. Koi dia majote mistake thakile maaf kuri dibi. Thank you.